nan ka chimter i nan hmai kan khap bak hna lo zeitin dah hi pastor ṭhut ko i keimah chim caw ka ti ka ka siak rem lo tuk nain nan sia nan ka herh caah nan cungah kai lawm hringhran. Keimah nih ka chim khawhmi um lai lo, ka chim thiam ding zong um lai lo. Sinain tukum chungah hin kei hi online hei ti bantuk ah hi bia ka chimnak tete um tawn le tukum 2024 kha ka chim tuk lo nan ka hmu lai lo khi ka ka hrial ngai. Chim ka duhmi tete khi tam ngai fawn. Cu cu ka duhmi a tam ngaimi pawl cu 2024 chungah hin chim lo in a dih ne hnga aw ka ti le nihin chun ah hin chim a hau. Nihin chun ah hin ka chim lawlaw lai like 2024 kha diriam in dih lawlaw ning le hika zawn te hi thawngṭha ka chimnak tawn zong si. Cucu ka thinlung ah um tukmi si i zeidah si ti ahcun God mission timi Pathian nih a rianṭuannak khi God mission khi kanmah kan miphun cung zongah a tlung cuahmah mi ah cucu kan lungthin ah khin kan ral doh cuahmah nak siseh, kan Kawlram pumpuluk pumpuluk i nainganzi ai thlen ning siseh, mah khi God mission hi chim te ning ti khi ka thinlung ah khan a um ngai nain online ah an ka sawmnak ka chim te lai ka ti. An ka sawm um riu ka ti, pakhat khi ka ti lengmang hna le pakhat ah khin ka chim ahcun pakhat len thin hang cang lai ka ti le chim lo in kum kum le tu a dong le kum cu hong dih le tu hi ka hin ruah lo pin Khrihfabu a ka daw tukmi hika hin nanmah sinah chimnak caan ka nei tikah kan kai lawm tuk timi te kha ka van nolh duh ta. Cun a pahnihnak ah tutan hi ruah lo pin 2024 chung i khual ka tlawng ngai i kan kip lo ah ram kong ah mu i East lei ka phan khi, North le Europe lei ka phan khi, India ka phan, kan Kawlram chung Thantlang hna ka phanh ti lo nak kum 20 le kum riat si. Mah hnu Thantlang hna ka va hmu tu kum kha e Thantlang khu um lio i ka rak phanh bal lomi Vambai te pawl tiang ka va phan dih le tukum hi khual tam tak ah Pathian nih a ka thlah le hmun kip hi ka phan le hi ah hin ka hmuhmi zong tampi chungin Pathian nih zeitindah kan miphun kong ah hin zeitindah khua a ruah hna hnga, hi tluk kan miphun hi ti kan si ko mi Pathian rian hi God mission taktak hi zeidah si timi khi ka lung ah chuak tuk tawn. Le tu zong cu naite nizan tini te cu Christmas cu kan tuah a dih. Christmas hi vawleicung mipi nih kan tuah ko nain Bible cu chungah December ni 28 cu the birthday of Jesus ti ai ṭial lo cu mu. Jesuh hi ni 25 a chuak ti kha ai ṭial lo i mikip nih ya hi birthday nan tuah lengmang ma hi a birthday ma si an kan ti i mi tampi nih an chimmi ah Khrihfami nih hin December ni 25 hi Bawi Jesuh chuah ni tiah kan lawmhmi si lo. Bawi Jesuh a chuah kan lawmh ni si ti si. The birth of Jesus kha Bawi Jesuh cu vawlei a chuak taktak cu aw. Sinain zeitik thla chuah zong kan thei lo. December zong si lo men lai. January zong si ko lai, kan thei lo a thla. Kha lio ah January, January in December tiang calendar um lo cu mu. Le kha ca khan Bawi Jesuh cu ni 25 bak ah a chuak ti ai ṭial lo nain a chuak bak. Cucaah cun the birth of Jesus, Jesuh a chuah kha Khrihfa mi vialte nih hmunkhat ah kan lawmh. Cucu kan khen ko. Cucaah a chuak bakmi si, a kan khamhtu zong si i nizan ti ni naite cu Bawi Jesuh a chuah lawmhnak zong kan tuah kho i lunglawmh um hringhran. Hika hmun te zong kei zong ka hmang kho. Cucaah Christmas kan tuahnak kong zongah a thar tein lunglawmhnak van chim ta kha ka duh. I nihin chun ka chim dingmi te hi God mission timi hi, Pathian rian timi hi keimah nih hin ka tuak lengmang ve tikah Khrihfa Pathian thawngṭha chim tampi zong nih an chimmi ka ngaih tawn tikah crusade timi crusade timi hi thawngṭha chim nan auh tik zong khin tukum crusade tuahtu ding hei ti bantuk kan ceih khi mu. The Crusade War timi crusade timi ral a si. Atu Laitlang i ral kan tuk cuahmah mi tilim operation kan timi bantuk hi operation si mah hi military operation si crusade timi hi. Cucu zei dah si ti ahcun Jerusalem khi kan lak ṭhan lai, Muslim hna kut in kan lak lai tiah West. atu i France ram Italy ram te pawl ummi Khrihfa pawl le Turkey atu Turkey khi mu Turkey ram i ummi hlan lio i Byzantines timi Byzantine Byzantines siangpahrang pawl nih an i suh ni suh le East le West bak nih Jerusalem an nam i an tuk si. Kum 200 chung an tuk. First Crusade War, Second Crusade War, Third Crusade War voi kua tiang a kal. Kum 200 an rau. Cucu crusade an ti. War si. Military operation si. Le kan nih nih crusade kan timi kha phungchim phung tu, tu kum ah crusade tuahtu ding kan auh kan timi pawl khi i anih Bible ca chung an crusade timi bai Matthai Mark Luke chung i Bawi Jesuh chimmi an crusade um lai lo. Zeicahtiah crusade cu AD 1090 in a rak chuakmi biafang a si. The Crusader timi cu raltu pawl an si i i tuchun ah hin ka chim duhmi pakhatnak te Bible ca ka van rel ta lai i mah cucu John a ngan 17 te ah khan ka rel ta lai i mu. John a ngan 17 a hme pali ah khan si lai. A hme pali ah khan John a ngan a hme pali ah vawlei cungah na sunparnak cu ka langhter cang, na ka fialmi rian cu ka lim cang. Accomplish rian ka lim cang ti si rian God mission mah hi Bawi Jesuh nih na rian ka lim cang a timi si. Cun John a ngan pakul a hme 21 te kha John a ngan pakul a hme 21. Cun Jesuh nih cun, Nan cungah daihnak um ko seh. Ka Pa nih a ka thlah bantukin keimah nih kan thlah ve hna, tiah a ti hna. Messenger pawl, disciple pawl kha mu, Bawi Jesuh nih ka Pa nih vawlei ah hi rian a ka thlahmi kei nih ka lim, keimah nih ka rian peh dingah nannih hi kan thlah ve hna timi ka si. Cucaah cun Pathian nih hin vawlei cungah hin mission pahnih lawng a nei. Pakhatnak cu Adam sual in kan sualnak vialte tlanhnak dingah a fapa Bawi Jesuh vawlei a rak thlahmi mission kha pakhatnak rian a si. Redemption, tlanhnak ding kha Pathian nih a rak thlah i cucu Bawi Jesuh nih vawlei ah a lim. Ṭha tein vailamtah an thah, an phum, nithum hnu a tho ṭhan. Pathian sinah tunai ka relmi na ka thlahmi rian cu ka lim cang a timi cu mah kha kha mission pakhatnak si. Mission pahnihnak cu cu vialte redemption tlanhnak vialte cu hitihin ma um sawh ko ne lai. A kan tlanh lai le a dih ko lai maw? Kha ka, ka lim le tiah vanram ah kai le a dih lai maw? Dih hlah. Kha kha thawngpang kha vawlei cung khua zakip ah va kal u law hi thawngṭha gospel thawngṭha cu va chim u timi thlah dingmi rian kha cu vialte caah cun disciple a ser cu mu zultu a ser hna le kha zultu nih khan vawlei kenkip ah an kal le kha ka pa nih vawlei ah kei a rak ka thlahmi rian cu sualnak vialte in nan luatnak dingah chuahnak dingah kei nih kan thihpiak hna ka tho ṭhan a dih cang atu vanram ka kal cang i nannih nih hi thawngṭha hi va chim ve cang u ti rian fial kha cu cu rian a tuahtu ding vialte kha mission a pahnihnak cu si nihin ni tiang a dong lo vawlei vanram vawlei a dongh tik tiang a dong dingmi thil a si lo cucaah cun a pahnihnak mission cu God mission cu Pathian thawngṭha tlanhnak thawngṭha vawlei phun bik mi nihin tiangah vawlei cungah zum lotu an khat ko rih heh ral a tho ko rih hi vialte chim kha cucu God mission a pahnihnak cu si i cu a pahnihnak God mission cu atu a kal cuahmah i cu chungah cun vawlei hi phun tam tuk in ai thleng i mission timi rian ah hin atu nai ah ka van chim hruhral mi kha van kal ning law Pathian nih minung rian a kan fial tikah hin amah a thawngṭha chimtu tampi a neih hna. Cu thawngṭha chimtu tampi a neihmi hna chungah thawngṭha in anmah nih heh tiah Pathian nih a kan tlanh cang dakaw cu si dakaw tiah evangelist an um lai, pastor a phunphun an um ko lai. Sian kha bantuk lawng in khan chimh lawng kha a za ve lo i a chimtu hna nih pakhat hnu pakhat messenger a ti pakhat hnu pakhat kha pakhat a theitu nih pakhat a chimh ṭhan chin pakhat nih a theih a chimh ṭhan chin messenger dih kan si dingmi rian ka rak um. Cucaah cun kanmah le pumpak pakhat cio cungah a donghnak ahcun rian kha a tla. Cucu pumpak cung cio ah khan mission kha a rak um dih tinak si. Cucaah cun missionary lawng nih rian a ṭuan timi kha si ti loin minung cung pakhat cio ah khan mission um. Atu thawngṭha pakhat bana bia nangmah nih thawng na chimh. Hika minung pahnih nan um. Pakhat hika hin bana bia nan biakinn pawng ah hin sui nan hmuh, suikhur nan hmuh lai le kha hohmanh kan chim hna lo nan nanmah pahnih lawng nih nan in lak lai. Cun nang nih kha Pastor pa nih Daniel pa chim lai, Daniel pa nih pakhat an chawnh hna lai, pakhat le pakhat nan i chawnh, nan i theih dih, biakinn nan i thanh cun nan biakinn tapi si. Pakhat cio nan caah. Cucu pakhat le pakhat i chimh kha mi kan cung i a tlami mission cu si. Cucaah cun mission kan timi hi missionary thawngṭha chim ah a kal timi cu messenger pakhat lawng a si. Amah minung pakhat chimnak lawng a si. A ngaitu vialte cungah a tlami rian kan sermi kha mission kha kan rak lak cio. Cucu rian cu Pathian rian God mission cu si. Cutikah Canada kan um lio ah hin kan Chin Christian Fellowship of Canada ah hin atu hruaitu ka sinak sau ngai ve cang i kum khat voi khat in leadership training kan tuah tawn. Mah kan tuahmi ahcun anmah Canada i phungchim thiamthiam sinah a herh ahcun police officer te hna kan auh hna cun tax tuah thiammi pawl hi atu Laimi cu tax tuah te hna kan buai tuk cu cucaah cun anmah cozah bak tax lei director te hna kan auh hna le rak kan chim u rak kan cawnpiak kan ti hna leadership training kan ti le ni hnih chung bak heh tiah tax kong hna kan cawng cun police kong te hna law te hna atu drink and driving piatana kan neih ruangah cu kan tong kho maw cun ticket a kan pek ah cu kan tong mah vialte khi police officer kan auh hna le kan i cawnpiak ter hna federal law zeitin dah si mah pawl vialte kan cawng i cu chungah cun kan nih Chin miphun hi kan bik Pathian kan zumh ning hi kan i lawh pah cio lo tikah baptit a uarmi kan um cu mu cu a cheu UPC kan um cu mu kha tikah khan kan i cawh viar tikah khan baptit idea deuh i phung a chimmi lawng kha a ṭha lai lo khi Protestant in mu hitin Lai holh in a fawinak in cun hallelujah a uar deuhmi le uar lo deuhmi hi ti ko si ti hi bantuk pawl kha kan i sawm i voikhat cu university ah mah biaknak lei university ah professor ṭuanmi doctor special a sang takmi pa khi kan sawm. Anih kha vei si. Biaknak ah hin hallelujah lei hi a pom deuhmi khi rak si. Le kan nih vei pawl nih khin an uar tuk lai lo. Le a dang nih khin Baptist lei nih khin cun mah a ti theng lo mi deuh i a sang bak mi auh hei ti khi uar si ve cu mu. Cang kan nih kan cawh hna tikah kha ka pa kha rak ra i phung a kan chimmi ah ka lungtling tukmi God mission hi pakhat te a chim ve. I mah ahcun a tam tuk a chim chun nitla a kan cawnpiak cu mu. Mah ahcun point pakhat lawng ka lak. Cucu point pakhat ka lak timi cu ka lak dih ko mi lakah a biapi cemmi point pakhat ka lakmi cu God mission hi a ti. A ngan bikmi God mission hi a ti. Bible ca chungah pakhatnak ah ai ṭial, pakhat te lawng ah ai ṭial ti. Cucu Mark a ngan pariat a hme 34, Matthai a ngan 16 a hme 26 kha si. Cucu zeidah si ti si ahcun vawleipi hi mipa pakhat nih a ningpi hin ting sehlaw a thlarau a tlau tlung a tlau ṭung ahcun zeidah a miak hmuh hnga ti vawleipi hi mu America vawleipi chim hlah u diamond tlang khat te hmanh vawlei cung ahcun diamond tampi chu mu tlang khat te hmanh nei lo vawlei cung na ei cawk lai lo chu mu silole minung pakhat a rumnak hi billion zanga zali zanga kha atu America pawl an rumnak hna hi billion khin hei nei ve lo na thlarau tlau fawn si law zeidah a miak hnga timi hi zawn te hi a chim i cu ahcun Bible sianginn kan kai hna ti anmah pawl kha group tein sianginn kan dih Bible siang kan rak kai hna i kan dih ah hin ti kan dih bak ah hin kha kan Pathian rian kan ṭuan cang lai tiah kan i ṭhen hna ti an hawile pawl kha kan i ṭhen hna i kei hi Pathian nih a ka zaangfah le tin pastor ka ṭuan le a donghnak ah university Bible sianginn khi master pawl a kaimi pawl i an professor ah a va phan. Cun kan hawipa pakhat hi pastor a ṭuan ti, pakhat hi Pathian rianṭuan le khi Europe lei ah um te khan kan um le kan i ṭhen hna le cu ahcun kan hawipa pakhat kha sianginn kan van dih bak i rian kan van i ṭhen lai kan ti bak ah fanu te a nei ti a nei le a fa cu tlamtling lo in an chuak ti holh zong thiam lo lamkal zong thiam lo ti a fate cu chuak le holh thiam lo tlamtling lo khan a chuah tikah khoika hmanh ah a kal kho ti lo ti a kal kho ti lo le a fate cu a zoh lawlaw ti Pathian rian zong ṭuan kho ti lo a fate cu ṭun hle cung in mongh si ti ṭun hle cung te cun a mong le nitin a nupi he takhan an i chawng le an zoh le kum 18 a si ah a fate cu ṭha tein cu te cun high school zong a dihter ti le a zohkhenh le mah khakha a dih tikah kum 18 kan si hnu ah kan i tong hna ti kan i tong hna le mah ahcun kan hawipa cu hmaikhap lo ngai khin kan sin a rak chuak le bia hong chim ti a chimmi cu a kei cu nan hmai kan khap hna lo sianginn kan di bak khan ka fanu te tlamtling lo le amah ka zohnak ah hiti hin khoika hmanh thawngṭha zong ka chim lo pastor zong ka ṭuan kho lo a ti ti le mah ahcun kan hawipa pakhat nih phung a chim ti le mah hi Mathai te kha rel ti Mathai te kha rel le sorry mah ahcun a chim duhmi cu kha kan hawipa atu rian kan ṭuanmi cio lakah hin a ngan bikmi mission ṭuanmi na si a ti ti. Zeiruang ti ahcun na fa si loin minung pakhat kha na zoh a ti ti. Minung pakhat kha tlamtling tuk in na zoh caah na mission hi kanmah pawl university te hna kan kai len i professor te hna kan va ṭuanmi tham cu a tlamtlingmi lawng te pei kan cawnpiak hna cu. Mi tlamtling lo pakhat kha tlamtling lak in na cawnpiakmi hi mission ngan bik vawlei cungah ṭuan pa na si ti ti. Cucu kan hawipa nih phung a chim ti. Cucaah cun mission, God mission timi ah hin innchungkhar ah fale kan fale bak an um. Cucaah cun a leng theng ah nan va ṭuan lai lo. A leng theng nan va ṭuan lai lo. Nan va kal lai le ai pastor ka si ve lo, Khrihfa upa ka si ve lo tiah ruat hlah u. Na innchung bak ah khan mission ngan tukmi nan nei cio men lai ma hi. Kan nei cio cu. Cucaah cun Pathian nih hin na hrinmi na fa khi na hrinmi na fa khi nangmah ta si ti lo cu Pathian ta si cang cu. Cucaah cun mi si cang cu. Mi pakhat Pathian minung kha na zohpiak cu. Ka fa si caah ka zoh timi kha cu minung sinak in tuak ko. Sian Pathian mithmuh na zoh ahcun Pathian fa pakhat kha fek tein na zoh na cawm si cu. Cucaah cun God mission Pathian rian timi ah hin nan innchungkhar ah na fa maw, na nupi maw, na va maw, na nu maw, na pa maw, special in Pathian nih zoh ding an pekmi te kha na zoh ahcun vanram ah kha thluachuah a tam tuk ve dingmi si. Zei ruang ti cun Pathian nih pei hika a ti cu Mark a ngan pariat ah minung nih hin vawleipi hmanh ting si lo mu a thlarau tlau ahcun zeidah vawlei cung in a miak ti le na na hmaikai na fa a um komi a thlarau tlau dingmi kha na khamh ahcun vawleipi pakhat pei na char cu vawlei nganpi pakhat pei na tlaih cu ka hin Pathian hmai ah pei na chuahpi khawh cu. Cucaah cun God mission hi a sawsawh rak si lo. Atu ah missionary ka thlah kho lo e, Khrihfa upa ka ṭuan lo e ti hlah u. Kha zawn te ah khan ho paoh nih Pathian rian kan ṭuannak hi a um cio timi kha kan theih hrim hau timi kha van chim ka duh. I hi bantuk ah pehpar in atu nai zongah Elisha nu nih hika i thawngthanhmi bantuk kan fale tu chan ah hin technology nih a hlo tuk hna i mu ho kan innchungkhar cio kan ral ngan bik i tu lio i cell phone le iPad le vei hi si i kan biakinn chung tiang an i ken cang hi pawl vialte hi kan ral ngan bik ai chual hi kan i ralrin tuk hna. Cucaah cun fale hi atu ka chim cu ho paoh nih nan inn chungah Pathian mission pi ai hung ko kha cio ah mah kha nan mission pi kha tlai ve cio ko hna hi hi kha nan mission nan tlaihmi kha Satan nih phunphun a van deh ve mi na si tikah nan cell phone maw ai zei maw pakhat khat maw kha vialte kha nan zoh sawsawh hna cun nitin Pathian nih mission an pek ko mi kha second pakhat manh cat lo i Pathian nih mission an pek mi kha na na thlah cuahmah si ko lai. Na luanter na kalter thluahmah si ko lai. A donghnak cun nangmah nai chiar lai, na mitthli na ve na donghnak ah cun. Cucaah cun mah kha te kha philh hrim hlah usih timi ah Pathian God mission ah kanmah le family cio ah kanmah le nunning cio ah a um pat timi kha philh hrim hlah usih timi te kha mah tute cu God mission ah van chim ka duh le cun a pahnihnak te ah van peh chih ka duhmi cu atu lio ah kan ram ah chiatnak tampi a chuak. Ral a chuak. Vawlei ral hi atu nai Crusade Suit puai cu thong kum 1095 ai thok. AD 1095 ai thok. Cucu Jerusalem khi zeitindah kan lak lai an ti. Khi Italy, France te hna khin he tiah ral an van i ser le Turkey lei in khin East lei in khin an van i bawm le Jerusalem khi an kulh an tuk kum li an tuk tlawmpal ah um an awng min lo an tuk ṭhan i Crusade sitpuai hi a sau ning hi kum 200 bak a rau cu mu. AD 1291 ah a dih. AD 1095 in 1291 ah cu lawng ah cun Crusade War hi a dong. Cucu zeitindah a dong ti ahcun voi kuanak ah a dong. First Crusade War, Second, Third, Fourth an ti a kal a donghnak ah 122 1291 kum 1291 a hong dong tikah cun Jerusalem kha Khrihfa ai timi hna nih an tukmi zong nih an tei ti lo. A donghnak ah Muslim ai timi hna nih Jerusalem hi nihin tiang Holy Land an ti khi aw Muslim pawl nih khin Al Aqsa an ti khi a min zong Jerusalem an ti lo cu. An i cuh le an pahnih an ting lo. Ho nih dah tin ti ahcun The Mamluk timi sal pawl nih an tlaih. The Mamluks pawl cu Muslim pawl nih sal ah rak tlaihmi hna an si le mah khakha a zuat hna. Ke sal i hmanmi hna chung khan an i suh ni suh ni suh ve le kha Mamluks khan khongsong nih ser, hruaitu nih ser le anmah nih cun an phomh cimam hna le an tei dih hna. AD 1260 in anmah nih an phomh cimam hna le Khrihfa zong an dawi dih hna. An Muslim a ṭhawng tak ai timi Seljuk pawl zong an dawi dih hna. Mamluk kut ah tla. I chim duhmi cu a donghnak ah khatakhan um le kum thong hnih le thongkhat 1291 ah a hong dih tikah cun Crusade War hi kan awng min maw tiah an van review an tuah tikah awng min lo. Kan sung ti si. Asinain ral nih hin zeitik poah ah Pathian nih hin harnak le ral ah hin thlennak a chuahter lengmang mi um. Cucu zeidah si ti ahcun mah Crusade War kum 200 chungah khan East pawl nih khan ral an tuk khawhnak dingah phunphun lam an ser. Cucu lam kha an kal kho ve ti lo tikah lam sal an cawhter hna, lam ṭha ṭha an ser, hlei an donh a hau, tilawng an tuah, hetchet an kal hnawh hna. Kha vialte kha transportation te hna kha ngan tuk in an rak ser. Zeicah ti cun ral ral kha i pek reinforce i tuah i tuk thluahmah a hau cu mu. Kha vialte kha um ei le din kha i pek i chanh a hau. Cucu hau te ral nih a chuahpi mi ah khan trade hna a rak kar kungtuai te hna kha kha chung vialte ah khan ram an sermi vialte kha a ṭhangcho ve tikah cu nih cun mipi thinlung ah khan zeidah a ser ti ahcun ziah kum 200 chung ral kan tukmi ah hin kan tei lo kan ti nain thil tam tuk pe ai thleng hi an ti. Zeidah zeidah ai thleng ti ahcun nunning zong ai thleng dih. Ral tang i an nunning te pawl khan culture zong kha ai thleng dih. Minung nunning ral an i huat ning an i ral ning pawl vialte culture ai thleng dih. Ca te hna ral le ral banabia Jerusalem laknak dingah ram ram tam tuk an i fon tikah an holh ni thei ti lo. An holh ni theih ti lo tikah nan holh le kan holh kan cawn hau an ti. Mah pawl vialte literature zong ai fonh dih. Mah pawl vialte hong chuak. Khuakhat le khuakhat vialte kan i bawm lai kan ti cun nan khua le kan khua lam kan on hau. Transportation an tuah timbo. Mah pawl vialte kha a hong ngan tuk tikah cu nih cun AD 1300 ah hin Renaissance timi a chuahter. Renaissance cu zei si ti ahcun revival of news culture revolution si cultural revolution. Revival timi cu minung kha a ti ang miam pian le thungka chin an ti Kawl nih. An thinlung ah khan ral kan thawh lio i kan tuahmi bantuk khan ral thawh lo lio zong ah tuah thluahmah usih law kan ṭhan ko ṭung lai ti kha ruahnak a chuahter. Cucaah cun ral an thawh lio i hatchat ti lam an sermi pawl kha ral thawh lo in zia kan ser ko lo. Khuakhat le khuakhat kan i pe ko lo. Cun ral thawh lio thengmang i timbaw pipi lawng kan sermi vialte kha atu a zia kan ser ko lo. Lawng hi an ti le an ser. Cutikah Renaissance khet nih khan Renaissance cu kum 300 chung a si. Kum 300 chungah hin Europe khi ai let dih, ai let dih tikah zeidah chuahter? AD 1500 a hong phanh ahcun vawlei cungah timbaw lawng ngan pipi an ser le nitlak lei ram hna hi kawl tuah usih in ti ral thawh si ti loin an kawl le Christopher Columbus timi hna nih America hna rak kawl cu mu. Americo Vespucci timi pa nih dawkaw America taih hna hi hmuh cu timbaw in a ruahnak in a kal a kal kal le dawkaw khoika ka chuak lai ti theih lo nitlak lei poh kha hoih in a kal a kal kal le America cun pi hong chuak cu le amah min phil amah min kha Americu timi pa min kha do America ti an sak cu hi le chim duhmi cu kha pawl vialte ral nih a rak chuahter mi in khan Renaissance a chuak le Renaissance a khi a tuai a khaw pian le thungka chin ruahnak vialte hong karhnak hmuhning vialte hong kalnak hong chuak tikah khani a chuahtermi nih khan vawlei cungah khan exploration siaphuai kan dah vawlei cung ram hi ramthar kawl usih vak usih ral thawh theng a hauh tung lo timi khan a kal. Cu a hong kal le AD 1500 ahcun Martin Luther hna khan nan theih ko lai khi. Atu Martin Luther thong in dakaw Protestant hna kan chuah hi aw pa le Fapa le Thiang Thlarau biaknak ti ni thongkhat AD 1500 a si mu, 1550 hrawng si mu. America ah Europe ram ah Germany ram ah an ram lo ruangah amah amah a zultu paohpaoh kha an rak hrem hna ruangah dakaw atu Americo Vespucci te pawl nih an hmuhmi America tai ahcun an rak zam cu. Mirang pawl hi an rak zam le hi native lak an i fon le anmah sinin tin a chuak cu. Le chim duhmi cu ral nih mah pawl vialte kha a rak chuahter. Ral Crusade War kum 200 ralpi nih khan mah kha a chuahter. Kum 200 chung ral nih khan cun a kal le zeidah hong chuak? America ram ah tin an hong kawl le zeidah hong chuak? 1700 kum hrawng in cun zeidah chuak ti ahcun ramthar kawl, colony timi khi, colony siap kum 1700 in cun a pakhatnak bik ah ho nih dah ai thawh? Portuguese nih ai thawh. Ram kip a kawl, ramthar hi nichuah lei an va kal, Indonesia hna an va muh, an va ting hna. An ni an fim deuh cu mu. Ral an rak tuk tik tuk ya ral i mi teidan le vei kha an rak theih tikah zeihmanh tuk aw thei lomi pawl kha an va uk cang hna cu. Kha tikah Portuguese colony cu khi rak ngan tuk. Portuguese kha Spain nih van zulh, Spain kha France nih van zulh, France khawh in khan England van ra, Germany ra khi Europe ram pawl khi colony an nei dih. Colony khet kan timi khi cucu a donghnak cun British ah kan timi British khi an empire nganpi, colony nganpi a neimi ai cang. Kawlram zong amah colony a kan um i kha pawl vialte kha hong chuak le colony vialte ah khan Mirang colony sal ah an kan chiah le a donghnak ah cu sal luatnak ding in cun ral kha van doh a si tikah zeidah chuak? World War pi hong chuak ve kha. 1914 ah Europe ram lila na chuak First World War, vawlei pumpi ral i tuknak. Cu nih cun zeidah a van chuahter ve hoi ti ahcun a vawlei minung hi kan ṭhangcho tuk cang, vanlawng he le hriamnam phunphun he tin cun kan thi dih lai. Cucaah cun ral a thawh peng tikah vawlei cung ram vialte i fonh in ral khamnak he bu dir uhsih an ti le League of Nation, atu UNO hi si lo, naingam pawng cho atin ci tiah Kawl nih an leh. League of Nation an rak dir 1917 ah. Cucu an van dir he sinain khan League of Nation zong cu tampi cu van kalpi kho lo. Ral cu an van daihter. Ral cu van dai nain kha ral nih a chuahpi mi in khan kum 2020 ah khan vawlei cungah 1920 ah mu, 1920 ah vawleicung pumpi ah harnak a chuak. Ral nih a chuahtermi sifahnak, harnak vialte kha chuak ciammam le vawlei cungah paam rak tlung. Zawtnak Spanish flu te hna rak chuak ci, million tam tuk an rak thi. Cun a um le tlawmpal ah 1914 in khoi kum 14, 20, 30, 40, kum 30 ai hlat lo. Kum 26 hrawng ai hlat ah 1939 ah World War Second a chuak ko kha. 40 cu an i tu ciammam lak vawlei pumpuluk Hitler wars mu nan theihmi an i tu dih ral a fah ning kha. Cu tikah cu nih cun kum li kum nga chung nih tu la Kawlram te hna zong British nih a thlah hau cang kha. Colony zeicahtiah British kha tla World War II a tla tuk ve cang. Amah hmanh kha nikhat ah khin World War lio i Hitler nih London a kahmi khi million in dakaw inn a rak hrawk piak cu a million in. Cucu an ram a rak rawk tuk ve cang. Vawlei cung ah Nemo Empire an ti nitlak a dong lomi empire a neitu pa cu thi ai tim ve cang. Vawlei cung i a colony vialte van thlah Kawlram zong van thlah chih dih. Kawlram zong thong ka cu 48 ah independence kan ngah cu mu. Le ka chim duhmi cu mah nih khan zeidah van chuahter ve hoi ti ahcun ral nih harnak a pekmi hna minung vialte kha i zohkhenh ve lo in hitin maw kan zoh sawh ko hna la ti si le khati ral inn zong lawi kho ti loin ram khat ah an zam ram khat ah an zam takhan an um cio hna le lawinak zong an thei ti lo an ram panhnak zong an thei ti lo chanhtu zong an nei ti lo kha pawl vialte kha zoh sawsawh awk a ṭha ti lo an ti le UNHCR timi hi an dirh cu tu Laimi hna ka bawmtu hi mu 1950 kum khat ah an rak dirh United Nation High Commissioner for Refugee timi hi 1950 kum an dirhnak cu Hungary ram ah khin minung tam tuk an rak tang cang. Cucu a tangmi hna vialte kha kirnak zong an thei lo, bawmtu zong an neih ti lo tikah UNO tangah hin refugee a bawmtu commission office um seh an ti le UNHCR hi 1950 kum khat ah an dirh i cu nih cun he tiah ramkip i ralzaam kha an ram ah kirnak a tuah a kir kho lomi hna kha an zamnak ram ah khan umnak nawl pek ding kha an cozah a nawl piak hna. An cozah nih a nawl piakmi hna an duh lo si ahcun an a cohlangtu ram ah a kuat piak hna. Cucu UNHCR ah pathum lawng law a um. UNHCR nih hin law pathum lawng neih cu. Pakhatnak cu na umnak na zamnak ram ah fekte na um khawhnak ding. A pakhatnak cu nangmah na zamnak ah sorry na zamnak ram in na ram ah na kir khawhnak ding. Pakhatnak mu na ram original ram ah na kir khawh lo si ahcun na zamnak i na tannak ram ah khan um colh khawh ding. A pathumnak cu na ram zong na kir kho lo, na zamnak ram ah le na um khawh lo ahcun ram thumnak ah third country timi hi atu Laimi Chin miphun zong third country kuat kan si hi mu a pathumnak. Mah cucu si. Cucu cu a chuahter. Cu vialte cu ral lawng tein a chuakmi si. Ral lawng tein a chuak. Cucaah cun atu chun ah chim ka duhmi cu ral nih a chuahpimi hi zeimaw caan ahcun Pathian nih hin khua a khan le ai lingtelet le i thlennak nganpi ai cang tawn. Kawlram 1948 in independent kan ngah kan ti. Nihin tiang ralkap nih a kan dehcawh ko. Kan luat kho hrimhrim lo an kut tang in. Kan luat kho bak lo. Zeicahtiah anmah nih uk peng an kan duh. Uk peng a kan duhmi tangah kan um lengmang. Ral kan tu zeizat dah kan thi cang kan ram a rawk. 1948 Kawlram nih independent a ngah lio ah khin a sitawng Asia atu Southeast Asia ah British Empire tang vialte lakah a ṭhangcho bik hi Kawlram rak si. A ṭhangcho tuk tikah Indonesia te pawl, Malaysia te pawl nih an timi cu independent kan ngah ahcun Rangoon tluk kan si ahcun ti bak khi an rak i zohmi si. Sianginn an kai zongah Rangoon University a kai khomi kha an rak sang tuk. Anmah Malaysia te hna maw Singapore te hna khin Indonesia Kawlram Rangoon University khin an thlah khawhmi an rak sang tuk mah kha. Cu tluk cun British nih khan Kawlram kha empire tangah khan a sersiam ko. Nganpi in a tuah ko. Ṭha tuk in a tuah ko. Cutikah democracy kan van i uk kan ti nain lukmalak kan um le zoh u atu Kawlram khi Malaysia te hna nih Kawlram tluk kan si ahcun a za ti an i ruahmi kha atu Malaysia khi zeihmanh tuah loin ṭhu sawsawh ko hna selaw an ti. Ṭhu nihin bak khin an dihlak khin ṭhu hna selaw Kawlram nih khin zingzan din loin rian ṭuan u selaw kum 50 kan ṭuan lawng kan phanh lai an ti. Cutluk cun kan ram a rawk cang. Kum 50 hei dawi an hau. Annih kha an ṭhu lai, hmai an fong lai lo. An tuah ciami kha le kannih nih khatchat nihin in kan i thok lai le kan dawi hna lai. kum 50 lawng kan hei phanh na lai ti. Cu tluk cun dakaw ram an hrawk khawh cu. Vawlei cungah a ṭhangcho lo bikmi ram ah kan i chuah. Vawlei cungah mianhna nge bikmi kan kalnak ram poah Myanmar ti ahcun zeihmanh ah rel lomi kan passport piah zong zei ram hmanh ah lut kho lomi Myanmar kan si. Cucu zei ruangah uktu ṭhalo ruangah chuak. Cu kum 70 kan tuar. Kha voithum ralkap nih uknak a lak cang. Sawm thongkhat 60 le kum khat ah lak, 80 le kum riat ah lak, 2021 ni zan ti ni lak. Atu ram pumpi ral tho. Cucaah atu lio ah hin ka chim duhmi cu Khrihfa kan si. Khrihfa kan si i God mission pumpak cio ah innchungkhar ah kan neihmi ka chim dih cang. Ram ah God mission pakhat a um. Kan ram cungah. Cucu zei dah si ti ahcun kha God nih Pathian nih zeitik poah plan loin thil a tuah bal lo. Pathian cu zeitik hmanh ah planning a um peng. A plan a plan ciami chung lawng te kan kal. Pathian khuakhan timi chungah kan um dih. Cucaah cun Pathian nih plan a neihmi chungah ral a thomi vialte lakah atunai ah crusade war in ka chim cang. Kum 1000 chung vawlei ral ka chim cang. Hi vialte chungah vawlei dang pawl ka kaltak lai le kan ram ah hi a cang cuahmah mi ah miphun pakhat in sermi ah Khrihfa in Pathian nih a kan tlaih ve mi ah Khrihfa a kan pom cangmi minung hna kha harnak hi zat a kan tuarter cang i hi harnak vialte a kan tuarmi kha kan hmuh cang i Mirang sal ah kan um, Kawl sal ah kan tang. Mirang sal in Kawl sal ah sal lawng ah kan i ṭhial laimi hi sal uknak tang lawng kan i ṭhial. Cucaah cun atu hi Chin miphun nih independent kan hmu rih lo ka ti lengmang kha. Kawl ralkap uknak sal uknak tangah dictatorial rule tang kan um peng rih. Cucu Pathian nih plan a neihmi ahcun zei plan dah si? Hi tluk a ṭhangcho lomi mi le biaknak ah Pingyazi fimnak ah siseh, thilri rumnak ah siseh, zero bak kan si. Laimi nih kan neihmi khi zeidah si? Tuhmui lawng um. Tuhmui pakhat in lo thlawhnak lawng um. A dang kan nei bak lo cu. Inn hmanh ṭha te kan nei hna lo. Motor chim hlah u, cawleng pakhat neimi kan sang ngai cu. Cawleng zong kan nei lai lo, Laitlang ah. Kha pawl vialte kha vawleicung ram sang bik ram kua ah kan um atu. Ram kua ah. A ram kua lawng hlah Europe ram fatete rel cun ram 11 ram 13 ah kan um cang. Mah cu Japan te hna kha cu ka rel lo zeiruang ti cun kuli kan ṭuannak si mu. Permanent resident in zungzal khuasaknak in Pathian khuakhan in UNHCR nih a kan kuat khawhnak ram pawl hi ram 13 kan phan. Cucu mi tlawmte kan si. Population ting nga hrawng lawng kan si tiah kan i ruat mu. Cu chungah hin atu Malaysia thong 60 hrawng an um. India hin thong 60 hrawng an um rih lai. Ting khat le thong 20 cu India le Malay lawng ah kan um cang. A cu zat ting thum ting li te ah hin mu. America ah hin thong 60 hrawng an um. Europe dihlak Australia New Zealand kan dihlak fonh usih law thong 80 cu Tayawin in rian a ṭuan kho in inn le lo ai ai cawk khonak hmun him te kan umnak ram ah khuasami kan si. Ting nga chungah thong 80 kha khazat kha kan sak khawh ahcun a tangmi kha minung pakhat nih pali cawm ding khan kan si i America khuasami hna nih cun pali cawm kho ding hna kan si hnga. Cucu God plan ah Pathian nih a tuahmi ah hi pawl vialte kha ai tel kho. Cucaah cun responsibility pumpak cio kan rian kha atunai ah mission cu pakhat ah a thlah pakhat pakhat in messenger zong pakhat pakhat in a kal bantukin atu kanmah kan cungah pakhat pakhat in a kal i kan ram rian hi atu raltu mi hna rian lawngah kan ruah ahcun thaizing kip tu ah kan sung dih ko lai. Kan tei bak lai lo. Raltu mi hna lawng kan ruah ahcun. Cun kanmah lawng nih tangka kuat chom ding i kan ruah zong kan sung fawn lai. Mission cu mission timi cu ka ai bawmmi si. Pakhat kha a cat kho lo. Pakhat kha a cat kho lo. Cucaah cun atu ah kan ram ah hi a cang cuahmah mi ah hin kan pumpak mission hi Pathian nih a kan pek ning hi pakhat cio nih kan ruah lo ahcun pumpak cio mission kha kan tlinh lo ahcun Pathian thluachuah hi a kan pekmi a kiar ṭhan lai. Pathian nih a kan pekmi thluachuah a ngan bak. Chin miphun nih kan comi thluachuah a ngan taktak. Cu kan comi thluachuah mission pi zong cu pumpak pakhat cio ummi kan rian kha a nganpi lo kan tuah le tuah lo lawnglawng si kan tuah khawh ding rian bak a kan pekmi si. Pathian nih hin a ngan tukmi rian hi a kan khinh bak lo cu. A ngan tukmi rian hi a kan khinh lo. A ngan tukmi thluachuah tu hi a kan pek eh. A ngan tukmi thluachuah tu hi a kan pek. Khakha thluachuah chung tu ah khan a hman thiamnak khi kanmah nih zeitindah kan hman thiam lai, zeitindah kan kal lai ti kan tuak awk si. Cucaah cun atu lio kan ram ah atu lio kan ram ah kan har bak hna. Laitlang ka va kal ah siseh, Malaysia naite ka va kal ah siseh, ka hmuh hna le a tuah awk bak hi ka thei lo. A donghnak ah ral kan nei timi tu cu ka va hmuh. Cucu kanmah lakah ral um. Cucu Min Aung Hlaing ral si lo tiah ka hmuh. Cu ral ka hmuhmi cu cu ral ka hmuhmi cu kanmah chungah hin kan lohnak a si kho men tiah ka hmuhmi ral um. Chin miphun zapi caah cu ral cu zeidah si tiah cun kan i porhlawt ruamkainak si. Hi tluk sifakmi cawleng hmanh nei lomi tuhmui pakhat lawng a neimi ramkip i kan phanh hi bawlung khi bawlung tenghmi bantuk in van ah a kaimi miphun kan si tu lio ah hin. Bawlung fate khi tangah chia law ṭuang a ummi te khi ṭuang um lio cu vawlei ah a si. Teng hmanh fing inn cung ah kai lai. Inn zong a lonh lai. Pathian nih hin Chin miphun hi bawlung tengh tengh in thluachuah a kan pek. A karlak harnak kan thei manh lo. Vawlei bak in van ah a kan kaiter le vawlei cung ram sang cem ah kan phan. A karlak kan thei lo. Cu tikah a cungpi khan kan holh le kan i nganter tuk, kan i porhlaw tuk. Laitlang te hna inn an sakmi an i zuam. Kei nih cucu ka tuah khawh, khakha ka tuah khawh an ti. Atu ralzam ciami ralzam ciocio hmanh khi zeitik te Thantlang kan kiar lai hei ti hrawnghrang. Ziah Thantlang a kang dih cang. Eh poi lo kan inn chia tuk le ka fale nih kang ko seh an ti ko kha. Kan van ti colh lai an ti. Khi an an bia khi an bia khi zeihmanh poi lo. Porhlawtnak khi mu Pathian nih vawlei cungah a huat cemmi cu porhlawt si caah vanram i ai porhlawt bikmi pa kha vawlei ah a hlonh le Satan ah ai cang ti cu cu. Cucu dawkaw Laimi atu Chin miphun kan nun ah ka hmuh cu kei cu. Malaysia zong ah ka hmuh. India ka kalnak zong ka hmuh hna. US zong ah nan khat. Kan khat. Canada khoika paoh kan khat. Cucaah cun vawlei a ummi bawlung tenghmi kha van ah ṭhim nih a sawh te lai le vawlei a tlak ahcun ai teng kho ti lai lo. Leidip ah ai cang lai le miphun kan tlau te lai. Cu mi nih rial chihmi, thli nih choih sawsawhmi, rial chihmi kan si te lai. Cucaah cun kan porhlawtnak hi kan thluachuahpi kha ṭhim bangin a sawhtu si te lai i a sawh ahcun kha bawlung a kuai te lai le tla te lai. Cucaah cun Chin miphun vialte nih nihin ka chim duhmi khoika paoh ah ka chim, deng, ka chim lengmang dingmi hi kan i porhlawtnak, kan ruamkainak kan thlah lo ahcun ṭhim nih a kan chunh cang lai. I Thantlang zong kan la kho lai lo, Hakha zong kan la kho lai lo. Kan lak lai, kan thi lengmang lai. Nihin kan la lai, thaizing kan chuh lai. Kan i porhlawtnak kan thlak hlan lo, ral kan tei bak lai lo timi khi Pathian nih a kan pekmi rian chungah cucu porhlawtnak thlak cu rian ngan taktak ah kan i chiah ding a si i cu pinah innchungkhar ah a kan Pathian nih a kan pekmi mission le ram caah a kan pekmi mission rian kha amah ṭihzah bu i kan ṭuan paohpaoh si le miphun ngan ah kan i chuah te ko lai timi kha tuzan lei ah ka chim duhmi siseh nan sinah tampi kai lawm. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.